TTAADC haphang phaimani yagulo kaisa belaino bolaijaknai samung tei saklaimung wngkha hani bagwi, dophani bagwi thwi rwnairokno borom rwmani. 2019 ni bisi January talni 4 salmario CAB bill no sejawi kasuwi Tiprasa siklarok kirima kwrwi khlaiwi choba khlaikha Madhobari Dosram lahar kathrowi khorang sokrom laikha. A salno kebo pokya, poknabo kokya, abo wngkha dophano mwthangna bagwi, hano nangnani bagwi Tiprasa siklarok kirima kwrwi khlaiwi khakla phelwi choba khlaimani sal. A jorao haphangni police tiyasarok khairokma kwrwi khlaiwi silai kokha. Police tiyasarni silai guli bai Tiprasa siklarok kokjak baiwi nang baiwi thwtwi thwtwi thwi lalaling wngbaikha. Sal kolok romwi baksa hospital o kwlaikha, baksa bai thwtwi thwtwi wngbaikha, baksa bai silai guli chawi jora kolok romwi hospital o tongna nangkha. Dophani obotwi kha kotor siklarokno nangmaswk, manna tongmaswk borom rwkha TTAADC haphang. Bubagra swkangno saklaijak tongo, CAB chobao silai guli nangnai dophani a kha kotor khorokba siklarokno TTAADC haphang sebok rwnai. TTAADC haphang phaimani yagulo saklaijak tongmani, a saklaijak rwgwino soi soi khlai phunukha bubagra. Baithang yak bai sebokni swilai yapharwi rwkha bubagra tei saklaibo rwkha. Bubagra sakha, TTAADC chongmaini swkang Tipra Motha kok rwma tongo, CAB chobao silai kokjaknairokno sebok rwjaknai. O samung bai haino hai nukjago kha, bubagra kok rwkhe kok narugo. Bubagra teibo sakha, o chikonsa chubachu bai kwsa dunungma sama hamya phano TTAADC Tipra Motha haphangni bwkhaktwi obo kisisa chubachu. Bubagra baithang appointment letter yapharwi borom rwkha dophani bagwi, hani bagwi kiriya bwskango phaiwi choba khlainai a khorokbarokno. Jani jani rwngmari rwgwi sebok rwjakha hwnwi sakha bubagra. Thank you, friends. Election, during the time of the election, Tipra Motha ने एक कमिटमेंट दिया था कि हमारे जो माधव बारी में जिन लोगों को गोली लगा था, उनको गोली मारा गया था, उनका रिहेबिलिटेशन का प्रोसेस हम लोग शुरू करेंगे। इससे पहले हमने और एक प्रॉमिस किया था कि विश्वजीत देवबर्मा, पिंडूलाल चाकमा और मंत्रीलाल काइपिंग का फैमिली को भी एक हम लोग कॉम्पनसेशन दे रहे हैं। हमने माधव बारी के बारे में बात किया था। यहाँ में हमारे संग सुमित देवबर्मा, रवि कुमार देवबर्मा, पोहर देवबर्मा, शंकर देवबर्मा और मौतम देवबर्मा हैं। इन पांचों लोगों को जब हमने citizenship amendment act के खिलाफ जब हम लोग आंदोलन कर रहे थे, तो इनको गोली लगा था। एडीसी ने पूरा अपना काम करके इन पांचों लोगों को हमने अब नौकरी दिया है। मैं जानता हूँ कि ये हमारा कमिटमेंट था पहले से, लेकिन बहुत लोग शायद भूल चुके हैं, बहुत लोग भूल भी जाते हैं इलेक्शन ख़त्म होने के बाद। लेकिन ये मेरा कमिटमेंट है और ये कमिटमेंट को पूरा करने के लिए मैं thank you बोलना चाहता हूँ हमारे सीएम को, हमारे ईएम कमल कोलाई यहाँ में है, यहाँ पे हमारे राजेश त्रिपुरा है, विजय बाबू है यहाँ पे। और हमने सब ने ये decision executive council में लिया है। और अब हमारे ये जो पांच लोग हैं जिनको गोली लगा था जब माधव बारी का प्रोटेस्ट हुआ था, उनको नौकरी दिया जा रहा है। I would like to congratulate and thank everyone for keeping our promise. Commitment बहुत इम्पोर्टेंट होता है और पॉलिटिक्स में आजकल कमिटमेंट बहुत कम लोग रखते हैं, लेकिन मुझे इसमें पॉलिटिक्स नहीं करना है। आप सबको कॉन्ग्रेचुलेशन, आपका नौकरी हो चुका है। ये नौकरी से इनका जो चोट, इनका जो दर्द है, वो वापस तो नहीं जाएगा, लेकिन ये हमारी तरफ से एक छोटा सा एक जेस्चर है कि हम आपको नहीं भूले, आपके खराब समय में हमने नहीं भूला। और आज क्योंकि हमारा समय थोड़ा ठीक चल रहा है, इसका ये मतलब नहीं है कि हम आपको भूलेंगे। तो ये पांचों को हम लोग, ये अपॉइंटमेंट लेटर्स है इन लोगों का, इनको हम देने वाले हैं। एंड ये इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट है। बहुत लोगों को लगेगा शायद ये इम्पोर्टेंट नहीं, लेकिन तिपरासा होने के लिए जिन्होंने सैक्रिफाइस किया है, जिन्होंने सैक्रिफाइस किया, आज ये लोग नेता नहीं है, लेकिन इन्होंने बहुत सैक्रिफाइस किया है और इनका सैक्रिफाइस, इनका बलिदान ऐसा नहीं जाना चाहिए। इसके लिए हमने इनको ये जॉब का अपॉइंटमेंट लेटर हम दे रहे हैं। जाएगा और जो ग्रेजुएट है उनको एलडीसी का पोस्ट में दिया जाएगा और दोनों ग्रुप डी में है। बाकी तीन। बाकी। हाँ। Sebok manairok wngkha Sumit Debbarma, kami Dosram, qualification mechanical engineer, Robi Kumar Debbarma, Klingrai Para, qualification class 10, Pohor Debbarma, kami Bidya Sodar Para, qualification class 8, Shankar Debbarma, kami Dukhiya Kopra Para, qualification matric pass, Motom Debbarma, Mwtapha Kopra Para, qualification graduate B.Ed. TTADC hapang tei bubagrano hambai rwlaikha sebok manjak a khorokbarok. O talni bwskangni 27 salmariono joining date saka sebok manjak khorokbarok. Hey, situ. Tei kisa belai hambai rwna muchungo chini tabuk je o ADC, TTADC hapang wngnai Tipra Motha chini je bubagra kok narwkmani bo no je bini fulfill khaima bagwi chwng belai kheno khatung khajak khe agi je guli nang phaimani onek dukhu kosto manlaijak ba chwng tabuk bo Tipra chini TTADC hapang phaiwi onek chwngno help khaikha, je chuba khai kota bo chwngno contract basis job rwkha, appointment letter tini yapharkha. Amorok khe chwng kha paple belai khe hambai rwna muchungo chini bubagra ba tei chini Tipra Motha adong bono chwngno hambai. Phainai salo no regular khlai rina hwn. Regular to khainai le hinwi sao, o chwng je chini o manmani chwng kaham khe khai thanai, kha soi kwrwino khai thanai. Bo department no chakri twlang kha? Ang to as a junior mechanical engineer post manai, hwnkhe tai bad baki bo tongo, bongni bo je jara jara janja qualification onjai. Janja qualification ni bisingtwi rijak. Nokno buphuru join rinani kok saka? 27 of September of this. O masono? Khorok bwswk mankha? Chwng pajona. Sab sabo mung? Ang Sumit, yang Pohor, yang Shankar, yang Robi, tei masa tong khoroksa motom. Nar joton bai ki paper join ri? Same date. 27 tarik? 27. September. Yeah, oh, this September. Nar khus. Cholo. 2019 ni bisi January talni 4 salmari kaisa laibuma o muitu khujaknai sal. O salno muitu khuinana bagwi kosom sal hwnwibo jeswk palaijago. Abo haikheno tini o khorokba sebok manairokni bagwi TTADC hapangni bagwibo kaisa muitu khujaknai laibuma swijaknai sal hwnwi salai tongnaikha dophani uansuk kwrwng lukurok.